Unleash your greatest fears. Tervitus kõigile, mina olen Aade Tanel ja täna toon teile taaskord mõned huvitavamad uudised mängumaailmast sel nädalal. Täna saates Batman Arkham Knight, Carmageddon Reincarnation, Diablo 3 ja South Park The Stick of Truth. Just mõni hetk tagasi avalikustati uus Batmani mäng nimega Batman Arkham Knight. See saab olema esimene järgmise generatsiooni Batmani mäng, mis tuleb nii PS4, Xbox One kui ka PC peale. Hetkel on väljas pre-renderdatud videomängust ja kui kõik tõele vastab, siis tegu on nagu uue taaskäivitusega Batmani mängudele. Näeb välja süngem ja tiba reaalsem kui varasemad mängud. Ning see uus Batmobiil näeb ikka väga badass välja. Mäng peaks tulema välja juba selle aasta 14. oktoobril, päev peale minu sünnipäeva. Ning võime eest oodata lahinguid mitmete kuulsate vaenlaste vastu. Ah jah, kõikide graafikahuvilistele siis järgmise generatsiooni Batman kasutab imelikul kombel üsna vana Unreal Engine 3 mängumootorit. Carmageddon Reincarnationist tuli välja hiljuti üks uus ja väga lahe video, mis näitab lõpuks ometi algse versiooni autode lagunemisest ära, mis on üsnagi korralik alfa versiooni kohta. Kindlasti minge ja otsige see trailer YouTubest ülesse. Mis aga kõige lahedam, video lõpus avaldati, et varajane sissepääs pre-alfasse algab juba märtsi lõpus. Niisiis kõik, kes Kickstarteris mängu toetasid, võivad mängule käpad peale panna juba üsna peatselt. Kuna ka ise toetasin neid, siis võite videosi näha minu YouTube kanalil Aade Tanel koheselt kui mäng väljas. Üritan ka endast kõik kanda, et võimalikult lahe trailer mängu jaoks valmis teha. Tulles aga nüüd Blizzardi ja Diablo 3 juurde, siis siin on nii mõndagi millest rääkida. Hiljuti avalikustus uuendus 2.0.1, mis tõi tohutult uuendusi mängu, mis selle totaalselt muutnud on. Kui te algusaegadel nautisite Diablo 3, siis nüüd on see õige hetk, kui tagasi naasta selle juurde. Oksjonimaja läheb maha ning kõik uued legendaarsed asjad, mida leiate, on ümber ehitatud ning neid enam müüa ega vahetada ei saa. Lisaks on uued raskustasemed ning kuni lisapaketi Reaper of Soulsi väljatulekuni saate te 50% rohkem XP-d kui tavaliselt. Lisaks on kõik paragon levelid ühte toodud ning iga paragoni level annab nüüd võimaluse punktina panna selle kas attack speedi, movement speedi või muu seesuguse huvitava asja alla. Paragoni leveli piirang eemaldati üldse, nii et head leveldamist level miljonini. Reapers of Souls lisapakett toob aga täiesti uue klassimängu ja koos sellega ka uue esemete tuunia, kes võib teie esemel ükskõik millise andme mugavdada paremaks teie jaoks. Peale selle saate leveldada kuni 70, kus hakkab eriti haiged esemeid kukkuma. Niisiis lihvige oma relvad teravaks ja minge tapke taaskord mõned teemonid ära. Viimaseks tuleks korra aga uue South Park mängu juurde. Nimelt on see lõpuks väljas. Esimesed ülevaated on internetis ning esimene videomängust ka minu YouTube kanalil Aade Tanel. Minge ja vaadake kindlasti järgi, kuna see on legendaarne. Kui teile South Park üldiselt meeldinud on, siis nüüd saate te tundide kaupa mängides osasi nautida. See on nagu South Parki maraton, mille keskpunktis oled just sina ise. Äärmiselt kaasahaarav mäng. Aja, ärge seda lastele päris ostke. Üsna palju roppusi ning esimene asi, mida mängust teete, on õngitseda peldiku potist enda junn välja, et seda siis vaenlaste vastu kuidagi kasutada. Via Game toob aga teieni vägagi lahedada Rogue Dream League esimese hooaja otsepildis tv3play.ee pealehel, mis hakkab eetris olema alates 3. märtsist iga päev kell 19.30. Niisiis hoidke sellel ka silma peal, kui teid mängud huvitavad. Samuti ärge unustage Via Game'i poodi külastamast aadressil viagame.com ning tehke mõni hea ost, nagu näiteks Call of Duty Black Ops, mis hetkel hea hinnaga müügis on Maci peale. Tänaseks aga kõik, mina olen Aade Tanel ja minu eestikeelsed videosi võite jälgida YouTubest aadressil youtube.com/aadetanel või Facebookist facebook.com/aadetanel. Nägemist ning taas kohtume nädal pärast Power Kickstart!